Yana nga bulan an kapatronan ha Tacloban City, kun diin may-ada na ngani kunta durudilain nga aktibidad ngan mga kiritaon nga pwede kadtuan han publiko. Pero tungod han hulga han COVID-19, ginmando ni Tacloban City Mayor Alfred Romualdez nga igsuspende la anay an mga fiesta activities. Eh, alam mo naman, pag nagpiyesta dito, mahigit 1 milyon na tao pumupunta sa Tacloban. Tapos kung saan-saan lupalop galing yan, hindi natin alam, magkaroon ng problema dito. Siyempre, iniisip lang natin, COVID-19. Eh, kung may SARS yan o kung ibang sakit yan, may problema pa tayo. Sagdon pa han alkalde ha mga Taclobanon, pwede man magkaada hin gutiay nga selebrasyon ha kada tagsa balay, pero lilikyan la anay an pag-imbita hin damo nga mga bisita. Suhestyon han alkalde, pwede man an pinamilya nga selebrasyon. Kilala niyo naman yung mga kamag-anak ninyo, kung saan galing ba, kung family reunion, make it quiet, make it wholesome, and make it, I would say, less public. Yana nga tuig, waray la anay an mga concerts o nightly activities, mga peryahan ngan bisan an mga festival parade. Pero may-ada simple nga aktibidad para hin religious activities may paghisumpay han kapatronan ni Senior Santo Niño. Sugad han simple nga balyuan rites ngan han Novena Mass ha Santo Niño Church. Jeanette Fariola Ruedas, ABS-CBN News.